bapil nggak sembuh-sembuh, coba kalian beli alat ini. Ini tuh namanya nebulizer portable, alat untuk atasi batuk, sesak napas, dan asma. Untuk obatnya gimana? Obatnya itu cair, namanya NaCl atau Ventolin. Kalian bisa cari di apotek. Cara pemakaiannya gimana? Kalian tinggal masukin obatnya ke tabungnya ini, nyalain. Partikel uapnya super halus kan? Jadi obat lebih cepat masuk ke saluran pernapasan. Nebulizer ini bisa pakai semua umur, dari anak-anak hingga lansia. Untuk daya dia menggunakan baterai dan USB. Kalian bisa colok power bank juga kalau kalian lagi di luar rumah. Praktis kan? Jadi tunggu apa lagi? Langsung aja cek keranjang kuning di bawah.